Payyatettaa saynisiyanne hakkamuwa luxanchchati kifiliyan luxido eraa mali-be'uwan bessana xayikko luxettaa kuuyi simmidi deretettaassi gida haggaazaa immana danddayokkona. Hegaa gishshawu Wolaytta Sooddo Yunbberesttee payyatettaa saynisiyanne hakkamuwa kolleejjiyassi layttan layttan 4 miilooneppe daro biraa kessidi dumma dumma mali-be'uwassi maaddiya buqurata giigissiiddi takkiis. Ha kolloojjiya garssan de'iya paramaasiya luxettaa keettay hagaa go'ettidi luxettaa oosuwappe hara baggaara dere asaa maaddiya pilggettaa oosotakka oottiiddi de'ees. Hagee nuuni ha saatiyan be'iiddi diyo laaboraatooree hagee pilggettaa oottiyo laaboraatooriya, tamaareekka yiidi be'iyo laaboraatooriya gaana. Dumma dumma yunbberesttiyan hara heeran diya yunbberestteti qassi banttaagan hagaa keena maashiniya woykko hagaa keena ha'i laaboraatooriya animaaleti hagee dumma pilggettaa oottiyo do'ati doosona woykko hageeti eta bolla oottiyo pilggettay darotoo dumma dumma yunbberesttiyan keehi eesuwan miikketidi giigiigenna wayssees. Eta dichchanaagee, eta heemmanaagee, etayyo qallabaa immanaagee, eta payyatettaa naaganaagee, etawu qassi immiyo xalee, qassi hagaa kase kareppe de'iya mittata, aybata, bonccota, halakkuwa do'uwa, xeenaddaamiya woykko do'uwa, aguppiya gin, aybaa gin. Asay meeziyan go'ettiyobati, simi asay coo biittaappe denddidi go'ettenna, meeziyan be'idi go'ettees. Yaaniyode qassi nuuni saynissiyakko haakkidi eta bolla oottiyo saatiyan ay mala saynisiyan daggafettidaagee giyagaa oottidi diyo gishshawu parmaasiya timirtte keettay hegaa mala matiya 404 cachcha 2 milooneppe dariya biraa issi layttan yunbberesttee maddabin hegaa keena projekteta oottiiddi de'ees. Tamaare naati kilaasiyan koyro tiyooriyan asttamaaree tamaarissidoogaa hagawu yiidi tegibaariyan yiidi tamaariyosaa hagee. Leemisuwassi issi xalee nu hagan laboratooree eceretu laboratooreekka de'ees. Issi xalee nu leemisuwassi mittiyo xalee nu bollan waatidi oottii giyogaa koyrottidi eceriya do'uwa bollan harbaynuwa bollan mokkarettees. Hegaa mokkariyogaa tamaare naati koyro kilaasiyan tiyooriyan tamaaroosona. Hegaa tiyooriyan tamaaridoogaa hagaa yiidi he xalee ay keena ootti giyogaa eceriya do'uwan tegibaariyan lammadetti uttoosona. Wolaytta Sooddo Yunbberesttiya payyatettaa saynisiyanne hakkamuwa kolleejjiya paramaasiya luxettaa macaray dumma dumma xaleta go'ettiyo ogiya heeran de'iya cora gattiya eqotatu baggaara dere asawu akeekaa cuccunttiyo oosota oottiiddi takkidoogaa ha macaraa diinee yootidosona. 2010 maarotettaa layttan projektiya timirtte keettay qaraxidi asay xaliya be'anawu bessees. Asay issi minne be'iyo xaliya dummasan dumma coo woxxinne shammiigees. Xalee giyan bayzettiyaba gidenna, suuqiyan bayzettiyaba gidenna, xaliya xaliya eranchchay bayzziyoba gidiyo gishshawu xaliyabaayyo asaayyo akeekaa cuccunttanawu keehi koshshiyaba gidiyo gishshawu pilggettaa oottidi yunbberesttiyawu shiishshi yunbberesttee hagee lo''obaa hagaa tamaarissite gin qeeraa galla 9 saatiyan wogetaara gattidi ha'i parmaasiya timirtte keettay hanno kono tamaarissiiddi de'ees giyogaa. Hegee aybee? Akeekaa asaassi gattanaassa xaliya xeelliyagan wogaa xalee ay malee? Wodiyan ha'i qassi yiida xalee ay malee? Dumma dumma sukkaariyawu imettiya xalee ay malee? Suuttaassi guttawu immiyagee ay malee? Shekkeeriyawu imettiyagee ay malee? Waati ekkanee? Xalee qassi daruwa ekkikko waatii? Ay qofa gattii? Qeeri naatuyyo yiirawu imettiyagee ay malee? Ixeta maccaasawu imettiyagee ay malee? Bollan harggee diyo asay waati ekkanee? Xaliya aybiira ekkiyo? Ushshaara ekkiyode, mattoyiya ushshaara ekkiyode, jimmaara ekkiyode, dummabaara ekkiyode ay malatii giyagee keehi daro aaho timirttee woykko loohissoy imettiiddi de'ees ereeduwan. Payyatettaa saynisiyanne hakkamuwa kolloojjee Wolaytta Sooddo Yunbberesttiya Kompirhensiv Ispeshalayzdi Hospitaaliya shuuriyan de'iyogee hakkamuwa oosuwa waattan oottanawu lo''o qaadaa medhdhiyagaa gidishin hara yunbberesttetun luxiyageetikka ha kolloojjiyappe meeziya ekkanawu yiyogaa diinee gujjidikka qonccissiis. Ubba timirtte keettatikka xeenaa loohissiyageeta woykko payyatettaa loohissuwa immiya timirtte keettatikka hakkamuwa haggaazaara issi bolla efaana bessees giyogee keehi anotettan uttidaba. Yaaniyo gishshawu hagan ha'i timirtte keettan loohissuwa immiya loohissiyageeti ubbaykka hospitaaliyan qa biidi payyatettaa eqotaa immoosona, haggaazaa immeettees asaassi. Akkamuwa haakimetuura issippe uttidi xaliya xeelliyagan asaassi xaliya awude ekkidee, xalee bollan ay keena go'aa immiiddi dii, ay keena qohuwa immiiddi dii, ha'i qassi akkamettiiddi de'iya asi paxiiddi dii, paxennan dii, bolla garssan de'iya dummatettati, malaatati xaliya ekkanaappe kase de'iyageetinne ekki makkin de'iya dummatettay ay malatii giyagan asay coo cannaqettinnekka xaliya issiigenna mala keehi haggaazaa asaayyo kaafuwa immiiddi diyogee tamaarissiyo loohissiyogaara issi bolla efiiddi de'eettees giyogaa. Daro bagga paramaasiya luxettaa macaran de'iya luxettaa qommoti kifiliyan luxiyogaappe daruwa mali be'iyo oosotun polettiyogaa yootidaageeti hagaappe anjjetti kiyi simmidi dere asaassi immiyo haggaazaakka boolumissiyogaa yootidosona. Baahilaawe hikkiminnan asay mittaa bonccuwappe biittaappekka bookkidi darobaa asay xaqqamettiyobati doosona. Saynisiyan daggafettibeennappe attin hegaa saynisiyan daggafettana mala qixaliya do'aa harabaa harabaa asay heeran sahuwassi pattanawu xaqqamettiyobata hegeeta ehiidi hagan ekstrakte oosettidi maashinetu bollan be'eettees. Eta garssan de'iyabati ayba keemikaalee diyakko asaassi maadettido go'ay ay keena go'aa immiyakko hegaa be'eettees. Kifiliyan tiyooriyan tamaaridoogaa hagawu laabiya yiidi ayfiyan be'eettees. Qa hegaappekka aadhdhiyagan kushiyan oyqqidi kifiliyan tamaaridobata hagan kushiyan oyqqidi oottidi besseettees. Asttamaareti Daro eray de'iyoogeeti hagan laabiyan kushiyan oyqqi ootti bessiyoogaa tamaariyaageeti diyo gishshawu eti nuna bessido maaran nunkka kushiyan oyqqidi yan tamaaridoogaa ubbabaakka hagan sinttan ayfiyan be'idi kushiyan oyqqidi oottidi deettes. Hegaappe denddidaagan kifiliyan tamaaridoogaappe daro eraa hagan laabiya yiidi oottiyoogan demmeettees. Wolaytta Sooddo Yunveresttee sinttappekka hara yunveresttetuura issippe waattan payyatettaa saynisiyanne hakkamuwa oosuwa zammaanissanawu tishshan oottiiddi de'iyogee malaatettiis.